بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайда дерг Ӏамадалий, вай Ӏамийчух вайна пайда барра. Вай кхуза догӀуш мел баьккхина болу ког АллахӀ Дала Шен дуьхьа бойла, кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла. Вай Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, дийцар дуьйцуш, ФирӀавно Муса-пайхамаре луш долу хаттарш тӀе кхаьчна дара вай. ХӀинца и аят чу а доьшуш дӀавуьгу вай, биизниллахӀ. АллахӀ Дала боху: قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب، لا يضل ربي ولا ينسى. الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. ХӀокху аяташна маьӀна деш ваьлла вай, биизниллахӀ. ورغم أن موسى وهارون, боху, Муса-пайхамаррий, ХӀарун-пайхамаррий, шиъ а вара, боху, уьш ФирӀавна хьалха дӀа а хӀоьттина, Дела цхьаъ варе и кхойкхуш. Делахь хаттар: فمن ربكما يا موسى, аьлла цо, шу шина Дела мила ву, Муса, аьлла. Тавжихь Муса-пайхамаре йина цо. Къамел Муса-пайхамаре дина цо. وتولى موسى جوابه فقال, тӀаккха Муса-пайхамара жоп луш боху: ربنا هو الله الخالق العليم. Тхан Дела, вай Дела, ربنا, вай Дела, هو الله الخالق, АллахӀ ву иза, Халикъ волуш волу, ай массо а хӀума кхоьллина волу, العليم, массо а хӀума хууш волу, القدير, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш волу, الحكيم, массо а хӀуманна шегахь хьикмат долуш волу, мудрый волуш волу. Иштта жоп делла Мусас. ТӀаккха кхидӀа шен жоп луш боху: خلق كل المخلوقات الحية. Массо а чохь са долуш йолу хӀума кхоьллина ву иза, боху цо. وهدى كل مخلوق منها إلى حياته. И кхоьллина цхьа аша хӀоран шен-шен некъ гайтина, иза некъа тӀе нисдина цо уьш, боху. ХӀунда аьлча الهادي ву иза. Цхьана некъа вуьгуш верг ву иза. وأرشده إلى حسن التصرف فيما حوله. Шайна гонаха долуш долу хӀуманна, иза гонаха долуш долу хӀуманца муха хила деза шаьш аьлла, массо а ша кхоьллина долу халкъана Ӏама а дина цо, боху. وألهمه كيفية تلبية حاجاته. Шен хьашташ кхочуш муха дийр ду, шена хӀун еза, шена хӀун ца еза, шена езачу ша муха кхочур ду, ца езарг Ӏад муха юьтур ю, массо а ша кхоьллина долу хӀуманна. سواء كان هذا المخلوق إنسانا أو حيوانا أو طيرا أو حشرة أو سمكة, боху цо. И кхоьллина долу адам далахь, иза хьайба далахь, хьоза далахь, насекомое ялахь, я чӀара балахь, массо а хӀуманна. فكل هذه المخلوقات هداها الله إلى وظيفتها هداية بالفطرة. И ша дерриге АллахӀ Дала ша кхоьллина долуш долу хӀума шен болх бан Ӏамийна АллахӀ Дала царна, шен кхолламехь дуьйна, фитра ю иза, шен кхолламехь дуьйна иштта. ТӀаккха инстинктивно болх беш ю, инстинктивно шен болх бан массо а хӀума, делахь разумный хӀума адам ду, выбор йолуш дерг адам ду, хьекъал долуш дерг адам ду. فهي تعرف ما تريد وتعرف كيفية الحصول على ما تريد. Шена хӀун еза хаьа цунна, шена езачу муха кхача еза хаьа массо а хӀуманна. وتعرف الله خالقها, ша кхоьллинарг АллахӀ Дела ву яха. وتؤمن به وتسبحه. Иза ийман диллина бу уьш АллахӀ Делаца, АллахӀ Делан тасбихь деш ду уьш. وإن من شيء إلا يسبح بحمده, массо а хӀума АллахӀ Дала тасбихь деш ю. ولكن لا تفقهون تسبيحهم, делахь вайна ца хаьа цара деш долу тасбихь. Амма дуьнен чохь мел кхоьллина долу хӀума АллахӀ Дала тасбихь деш ю. الأدلة الكونية على وحدانية الله. Вайн гондахь долуш долу, стигалахь долуш долу АллахӀ Дала массо а ма АллахӀ кхоьллиний хоуьйтуш а, кхидӀа жоп луш боху Мусас. ТӀаккха وسأل فرعون موسى سائل آخر عن السابقين. ФирӀавно дуьххьале шен жоп деллачул тӀаьхьа, дӀабахана болу нах, церан хьал муха хир ду бохуш, хоьттуш ву иза. فما بال القرون الأولى. Ай, вай хьалха ма хиллий дуккха нах. Уьш стенга бахана хир бу? Цара ма ца диллиний массара а ийман, церан хьал муха хир ду бохуш, хоьттуш ву иза. Мусас, Ӏалайхиссалам, жоп ло: فمنهم من آمن بالله ربك يا موسى ومنهم من كفر به, боху и ФирӀавне, делахь Муса пайхамара жоп луш: علم تلك القرون عند ربي, церан Ӏилма АллахӀ Делегахь ду. АллахӀ Далла хаьа иза, шена хӀун хаьа боху цо. في كتاب, массо а хӀума церах долуш дерг дӀаяздина а ду, فوالله هو الذي أنهى أعمارهم. Иза царна дахар дала а делла, иза дахар чекхдаьлча церан схьа хьаэцнарг, وسجل في كتاب عنده أعمالهم, шена гергахь цара мел йина Ӏамал дӀаяздинарг, وسيجزيهم عليها بحسبها, церан Ӏамале хьаьжжина царна бекхам бийр берг АллахӀ ву боху цо. فيجزي المحسن بإحسانه, дикачун диканца, ويعاقب المسيء بإساءته, вочунна вонца бекхам бийр болуш. والله ربي عالم بكل شيء. Шен Дела АллахӀ массо а хӀума хууш ву хьуна боху цо тӀаккха. لا يضل عنه شيء من أعمال القرون الأولى. Цхьаллиг вара цхьа хӀума дицделла дуьсур долуш дац хьуна АллахӀ Далла, дӀадахана долуш долу адамо динарг. ولا يخفى عليه شيء منها, я цхьаллиг вара цхьа хӀума къайладер дац хьуна. ولا ينسى شيئا من تلك الأعمال أيضا. وإذا كان هذا فعله وعلمه بالقرون الأولى، فهذا هو علمه وفعله بكم أنتم أيضا. И хьал, и Ӏилма АллахӀегахь, субхьанаху ва таӀала, дӀадахана долу къаьмнашкахь хилча, иза Ӏилма АллахӀ Делегахь шу хьокъехь ду хьуна боху цо. Аша дийр дерг хаьа цунна, аша дийр доцург хаьа цунна. فهو مطلع على كل أعمالكم يا فرعون. ФирӀавне боху цо, аша мел деш долу хӀума гуш Ӏаш ву хьуна боху цо. وهو يسجلها ويحصيها. Ша дерриге дӀаяздеш ду хьуна, цхьа дицдийр долуш дац хьуна. ولا يضيع ولا ينسى شيئا منها. Цхьаллиг вара цхьа хӀума дицделла я дадайна дуьсур долуш дац хьуна. وسيحاسبكم عليها، فليس أمامكم إلا الإيمان به وطاعته. Я шуна аша дина долу хӀуманца бекхам бийр бу шуна, шуна дуьсуш дерг, иза АллахӀ Делаца ийман диллина, цуьнан муьтӀахь хилар доцург кхин хӀума дац шуна дуьсуш дерг боху цо. Иймане дуьйла, цуьнан муьтӀахь хила, тӀаккха дика хир ду шуна, нагахь санна шу иймане ца дахь, цуьнан муьтӀахь ца хилахь, тӀаккха шу хьал дика хир дац шуна боху иза. وتابع موسى في التعريف على أفعال الله في الوجود. КхидӀа и АллахӀ Дела вовзуьйтуш боху цо. الله ربي وربكم هو الذي مهد لكم الأرض وهيأها. Шен шу Дела ву иза боху цо. ХӀара латта шуна тӀехь даха, мелла аьтто болуш, паргӀат долуш, дика долуш динарг ву иза боху цо, кечдинарг. وجعلها صالحة لسكانكم عليها. ТӀехь шу даха, وهو وحده الذي جعل لكم فيها سبلا وطرقا تسيرون فيها. ХӀокху латта тӀехь шуна дӀасадаха некъаш динарг ву иза боху цо. Мича даха деза, мича даха ца деза. وهو وحده الذي ينزل المطر من السماء. Шуна стигалара догӀа доуьйтур дерг, догӀа доуьйтуш верг ву иза боху. И стигалара догӀа а даийтина, хӀара латта гуттар дала а делла, дӀадаьллачул тӀаьхьа ден деш верг. ويخرج به مختلف أصناف وأزواج النبات. ХӀокху латта тӀера шуна массо а латта тӀера хьалайолуш йолу хӀума. И хьалайолуш верг ву иза, الصالح منه لكم تأكلونه, царах аша юуш ерг ю боху цо шуна яа тамехь йолуш. والصالح لأنعامكم ترعاه وتأكله, иштта шун хьайбанашна яжа яа аша ца юуш ерг царна ю шуна боху цо. И ша дерриге хьан деш ду, АллахӀ Дала деш ду иза, ФирӀавно деш дац, и ша Дела ву бохуш волу. وأخبر فرعون أن في تدبر أفعال الله في الوجود من الماء والنبات والمخلوقات آيات وبراهين لأولي النهى. أولي النهى уьш хьекъал долу нах бу боху. ТӀаккха Муса пайхамара ФирӀавнега, и АллахӀ Дала и кхоьллина долу хӀума, и АллахӀ Дела мила ву дийцинчул тӀаьхьа ойла яре кхойкхуш ву цо иза, и санна долу хӀума далил ду хьуна Дела цхьаъ хиларе тӀе боху цо. Хьекъал долчу нахана. لأولي النهى аьлча хьекъал долу, أي أصحاب العقول. Делахь хьан муха хьекъал дац цигахь, хаза нисса хьекъал, ойла а еш, цхьа нийсонан тӀегӀерташ долу хьекъал дуй. И санна болчу нахана далил ду хьуна боху цо. Массо а гонаха мел долу хӀума АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала кхоьллина хиларий, и массо а хӀума вайн Дела Далла тӀе нисдеш хӀума ду хьуна иза. «إن في ذلك لآيات لأولي النهى», аьлча, хӀинца вай дийцина долу аят, иза меттехь хьекъал долчу нахана аяташ ду бохучохь, «تعريض من موسى بفرعون وقومه وذم لهم وإخبارهم بأنهم ليسوا من أولي النهى». Ая, Муса-пайхамара бехк боккхуш, я церан хьал, ФирӀавнан хьаллий, цунна гонаха болуш болу хьел довзуьйтуш ву иза, нагахь санна уьш хьекъал долуш хиллехьара, кхачам бара царна, АллахӀ Делаца ийман дилла. Делахь цара ца диллар бахьана долуш, Дала бохучу уьш ца бахар бахьана долуш, уьш нийса долуш долу хьекъал долчарах бац хьуна уьш бохург ду-кх иза. «لأنهم لم يلتفتوا إلى هذه الآيات الكونية على الدالة على وحدانية». ХӀунда аьлча ойла хӀунда ца йина цара боху, хьабахкхетта болу мах, сийна стигала, сийдарчий, массо а АллахӀ Дала кхоьллина долуш долу хӀуманна, царна хӀунда ца хаьа боху иза, шаьш дина доций, АллахӀ Дала дина дуй иза. «ولم يتدبروها، فأين عقولهم وقلوبهم عنها». Ай, стенгахь ду церан хьекъалш, церан дегнаш. «ومن لطائف التعبير القرآني أن أولي النهى», أولي النهى бохуш долу дош, «لم ترد في القرآن إلا في موضعين», шина меттехь деана иза боху, сурату ТӀахӀа чохь деана иза шозза. Иза Муса-пайхамара дийцар дуьйцуш суратех сурат ду иза, أولي النهى бохуш долу дош цу чохь деана шозза. «والموضعان في الثناء على المؤمنين», муъмин нах хьосташ, муъмин нах боцуш царна бехк боккхуш. Хьалхарниг: «كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى». ТӀаккха шолгӀаниг: «كلوا», вайн маьӀна тӀаьхьа дийр ду вай: «أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى». وجاء التعقيب على تعريف موسى على وحدانيته وإجابته الموجزة على أسئلة فرعون بقوله تعالى: «منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى». И шен царна олуш долу хӀума, ФирӀавне ша деш долу къамел чекхдоккхуш боху Муса-пайхамара: «منها خلقناكم», ай, иза латтах кхоьллина ду шу боху цо. Массо а вай латтах кхоьллина ду боху. «وفيها نعيدكم», вай зӀам доьшучу хенахь олуш долу хӀума ду. «وفيها نعيدكم». Иза латта дерзар долуш ду, «ومنها نخرجكم تارة أخرى». Юха вай латта, иза латтера гӀаттор долуш ду шу. Латтах кхоьллина ду вай, латте дерзар долуш ду вай, иза латтера гӀатта а дина, Далла жоп дала дезаш ду вай. «والضمير يعود على الأرض», ай, «منها وفيها ومنها» бохуш, дамир ард, латте йоьдучух иза боху цо. أي خلق الله الناس من الأرض، وبعدما تنتهي أعمارهم يعيدهم في الأرض. Иштта кхидӀа. وهذا إشارة إلى انتهاء أعمار البشر إلى موتهم وإلى بعثهم يوم القيامة. Ай, ша дерриге хӀуттен ишар ю иза, вай хӀокху дуьнен чохь долуш долу дахар чекхдер хиларрий, вай лийр хиларрий, къематдийнахь вай гӀиттор хиларрий. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх массарах. لقد ذكرت سورة طه موجزا لأول حوار بين موسى وبين فرعون. التوفيق بين سورة طه وسورة الشعراء. Сурат аш-Шуъара и сурат ТӀахӀа шина сурат чохь еана-кх ФирӀавний, Муса-пайхамарий, Ӏалайхиссалам, хилла йолу диалог, цаьршинна юкъахь хилла йолу хьивар, цаьршинна хилла долу къамел. Делахь цаьршинна юкъахь башхалла муха ю те? Дуьхь-дуьхьал яа йиш яц, юха-юха повторение яц иза. Делахь цаьршинна юкъахь йолуш йолу башхалла хӀун ю те аьлча, и дуьйцу кхо вайна хӀинца. لدى المقارنة بين موضوع آيات سورة طه السابقة وموضوع هذه الآيات من سورة الشعراء نرى تصعيدا من فرعون في حواره مع موسى عليه السلام، ونرى ارتفاعا وحدة في لهجة فرعون وهو يحاوره. ХӀинца дерриге вай тӀерниг ца дешча, цо бохург хӀун ду вайга? Дуьххьара Муса-пайхамаре къамел дечу хенахь, Муса-пайхамаре ФирӀавно деш долу къамел нах боцуш, ша волчу хенахь ша ваьккхина дина цо иза. Муса-пайхамара дуьхьал луш долу жоп а кхин вухуш воцуш, цхьа хо цунах растерян. растерянный воцуш, эр ду-кх цунах. Иштта воцуш, спокойно дуьхьал ду жоп делла-кх цо. И хӀинца муха дина цо, ша ваьккхина хӀунда дина цо иза, Муса пайхамар хӀун дохьуш ву аьлла довза гӀерташ ву иза. Юха шолгӀа деш долу къамел кхин беггина хьагулбина дина ду цо. Цхьана сурат чохь дерг цхьаъ ду, вукху сурат чохь важа ду. И уже иза нахана, и цо беана болу бох бовза а бовзийта, уьш цунна дуьхьал а бахара. Уьш цунна дуьхьал а бахара. Ша ма Муса пайхамарна дуьхьал даккха хӀума дац цуьнга. Иза тӀаьхьа гуча-гуча а дер ду иза. И цаьршинна юкъахь йолуш яра башхо, вай доцца аьлча. ولا ننسى, боху цо, أن فرعون كان ينكر وجود الله عنادا واستكبارا. Вайна диц дан ца деза шуна, боху цо, АллахӀ Дела ца хилар тӀехь ма вара боху, АллахӀ Дела вац бохуш, инкарло еш, дуьхьал ваьлла ма вара ФирӀавн. Цул совнаха ша Дела ву бохуш вара-кх иза. أنا ربكم الأعلى аьлла-кх цо, ша шун лакхара волуш волу Дела ву хьуна. Кхечу аятехь: وما علمت لكم من إله غيري. Ша воцург кхин Дела ца вевза шена шуна, боху цо ФирӀавна шен къоме. Цхьана меттехь: فمن ربكما, аьлла ФирӀавна Муса пайхамаре. Ман бохуш долу дош хьекъал долчу стагана далош ду, ман, кто бохург ду иза. Мила ву шун шина Дела аьлла. ШолгӀа олчун: وما ربك، وما رب العالمين аьлла. Ма бохург хьекъал доцучунна далош ду, ма, что бохург ду. Раббул Ӏаламин, Ӏаламаш кхоьллина, кхобуш, кхиош волуш волу Дела мила ву бахарш аьлла. Иштта хӀунда аьлла, вуьшта хӀунда аьлла. فأجابه موسى عليه السلام في اللقاء السابق بأن الله هو رب العالمين، وهو الذي بعثه رسولا إليهم. وقد سأله عن ربه في اللقاء السابق، فعرفه موسى على بعض أفعال الله في الوجود وبعض آياته الدالة على وحدانيته. АллахӀ Дела хьокъехь ФирӀавно хаьттинчу хенахь Муса пайхамар делла долу жоп вай хьалха дийцинарг дара. АллахӀ Дела беш болу болххий, АллахӀ Дела аяташ тӀе нисвина цо иза боху. والآن في هذا اللقاء الموسع يسأل فرعون: ما رب العالمين؟ Йо, мувассаъ аьлча нах болччохь цо олучу хенахь, ما رب العالمين аьлла хаьттина цо, ما لغير العاقل, хьекъал доцучун ду аьлла дара вай иза. ونلاحظ, боху цо, ما الدالة على غير العاقل، ولم يسأل بصيغة من المستعملة في العاقل. فهناك كان السؤال بلفظ من، хӀокху меттехь بلفظ ما, догӀехь ман аьлла хаьттина, хӀокхахь ма аьлла хаьттина. ХӀунда? ما رب العالمين аьлча, цо хоттуш дерг Муса пайхамаран Ӏакъидат ю. Муса пайхамаран дегтешам, цуьнан убеждение ю цуьнга хоьттуш дерг. Ай, к чему он призывает, хӀун ду ахьа тӀекхойкхуш дерг? من ربكما аьлча, цигахь ахь кхойкхуш волу Дела мила ву аьлла хоттур ду церан. ДогӀехь аьлла долу ма, цхьа, что это такое аьлла хаьттина дац, Дела, что это такое аьлла хаьттина дац иза? والعياذ بالله, Дала лардойла вай. Делахь, аша кхойкхуш долу хӀума хӀун ду, шу Ӏакъидат хӀун ю, шу убеждение хӀун ю? Иза цуьнан ду и хаттар. ما ربكم، رب العالمين аьлча. Амма من ربكما аьлча, хӀинца убеждение хиъна шена, к чему вы призываете хаьа шена, хӀинца мила ву и Дела? ТӀаккха уже шолгӀа хаттар ду ман аьлча. И башха ду цаьршинна юкъахь. موسى يوجه كلامه لملأ الحاضرين: رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. Муса пайхамара жоп лучу хенахь, деа ФирӀавне аьлла ца Ӏаш, массаьрга тидо йойтуш боху цо: رب السماوات والأرض وما بينهما. Стигланашший, латтий, стиглахь, латтахь юкъахь долуш долу массо а хӀума Дела ву иза боху цо. إن كنتم موقنين аьлла, массаьрга, ин, шу нагахь санна кхеташ далахь. Шу нагахь санна и цу хӀуманна ойла тӀейогӀуш далахь. ХӀара гуттар а цхьа аша хьекъал тӀе а дахийтина, дерриге ойла а йина, охьа а хилла, цхьана дийнахь, шина дийнахь ойла ян хӀума а дац хӀара, муьлхха хьекъал долуш дерг, тӀекхуьур долуш ду, атта хӀума ду хӀара боху, إن كنتم موقنين. لقد كان موسى عليه السلام حكيما في جوابه، فهو لم يوجه إلى فرعون السائل. Шен жоп лучу хенахь хьаким, мудрый вара боху Муса пайхамар. ХӀунда аьлча жоп лучу хенахь деа ФирӀавне аьлла ца Ӏаш, массаьрга цо алар. وبهذا نقل موسى الحكيم الداعي عليه السلام من حوار الثنائي بينه وبين فرعون إلى ندوة عامة وبينه وبين الملأ أجمعين. Я шена ФирӀавнех юкъахь йолуш йолу и хьивар, диалог, и шен-шена юкъара дӀа а яьккхина, кхиболчу нахе дӀаяьккхина цо иза. Цаьрга ойла яйтархьама, ша кхойкхуш долу хӀума цаьрга дуй хаийтархьама. Ай, цо хӀун боху оцу къоме? أيها القوم, ай, Муса пайхамарс оцу къоме, ФирӀавнан къоме боху цо: ربكم أيها القوم هو الله. Шун Дела АллахӀ ву шуна, ФирӀавн вац шуна боху иза. وليس فرعون، لأن الله هو رب العالمين. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела массо а Ӏаламашна Дела волу Дела. ورب السماوات والأرض, стигланашший, латтий Дела волу Дела. Цаьршинна юкъахь долуш долу хӀуманна Дела волу Дела. فهل فرعون رب السماوات والأرض وما بينهما؟ ФирӀавн вуй боху цо стигланашший, латтий Дела? ХӀунда аьлча цӀеллиг вара цӀа ФирӀавно аьлла дац иза. ФирӀавно ца аьлла, я цхьаллиг вара цхьамма а ца аьлла. ХӀунда цхьаллиг вара цхьа хьекъал долуш стаг ву, жимма шен коьрта чу хьекъал далахь, эр долуш хӀума дац. И стигланаш ша кхоьллина ца аьлла, даже Ӏийса пайхамар христианаш Дела ву бохуш волу Ӏийса пайхамара а ца аьлла хӀума дац иза. ХӀоккхахьа царна хаа хаа иза ФирӀавна, делахь ФирӀавна аьлларг хӀун ду, шен къоме шу Дела ву ша боху. То есть аша Ӏибадат шена дийр ду, кхин цхьанне дийр дац. Ша бохург дийр ду аша, кхин цхьамма бохург дийр дац аша, бохург ду иза. Шен къоме бен аьлла дац цо иза. ولاحظ فرعون بدهائه أن جواب موسى الموضوعي الحكيم يهز عرشه, боху цо. Делахь оцу меттехь Муса пайхамара делла долу и жоп-м ФирӀавна жимма озавелла-кх иза. Цо дуьйцуш долу жоп хьекъале жоп ду иза, шен болх бохо там болуш жоп ду-кх иза, боху цо. ТӀаккха قال لمن حوله ألا تسمعون؟ Шен гондахь болчаьрга боху цо, шен уллехь хезаш болчу нахе: шуна ца хеза со дуьйцург? Цунна дуьхьал баха гӀерташ ву иза. Со дуьйцург ца хеза шуна, боху, шега бохург санна. Шайн Деле цо деш долу къамел ца хеза шуна бохург санна, со дуьйцург ца хеза шуна, боху цо. وقول فرعون لمن حوله ألا تسمعون аьлча من باب الاستغراب والاستهجان، يدعوهم إلى أن يستهجنوا ما يسمعون من موسى عليه السلام، لأنه يتكلم من رب آخر غير فرعون. Ай, Муса ФирӀавн воцчу кхин дела ма ву цо вуьйцург, цуьнца аша цо дуьйцург хезаш дац шуна. ТӀаккха Муса пайхамара, и стигланашший, латтий Дела ву аьлла Ӏа ца Ӏаш, ربكم ورب آبائكم الأولين аьлла. Не только стигланашший, латтий Дела ву иза. Шу дайший Дела и вара шуна, боху. Шу дайша кхолла а кхоьллина, кхобуш кхоьллина хилларг иза Дела ву шуна, шу Дела иза ву шуна. Ай, массо а Ӏаламаш кхоьллина волуш волу АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха иза Муса пайхамарс хьекъале луш долу жоьпашна дуьхьал дан хӀума ца хилча, муьлхха шен дуьхьал ала хӀума доцучо олуш дерг хӀун ду, бехк баккха волу-кх иза, доцахь кӀажа таӀийна дахка, цицко ша кӀажа таӀийча, кхин дан хӀума ца хуьлу, леткъа цунах. Дуьхьал цергаш тосу цо, маӀарш тосу цо, шен кхудалла гӀерта иза. Иштта ву ФирӀавн. КӀажа таӀийна и Муса пайхамарс, кхин ала дан хӀума дац цунна, дуьхьал даккха хӀума дац цунна, хӀунда аьлча Муса пайхамар деш долу къамел хьекъале къамел ду, хаза кхетам болуш къамел ду. Цуьнан дуьхьал даккха хӀума доцу дела, массара а бохург ду. ХӀара ша шу элча ву бохуш волу хӀара ма хьераваьлла дерг ву шуна, боху. إنه لمجنون, боху цо. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. ХӀара шуна ваийтина ву бохуш волу хӀара элча, Муса пайхамар ву цо вуьйцург, لمجنون. Хьекъал тиллина ву шуна. Хьекъал долуш стаг ву, деш долу къамел дац шуна кхо дийриг. ХӀунда аьлча шен болх бохург бохург деш ду цо иза. Муса, иштта Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна аьлла, мажнун ву аьлла, сахьир ву аьлла, шаӀир ву аьлла, цунна ца олуш хӀума ца дитина цара, кхин цунна дуьхьал даккха шайн хӀума ца хилча. Делахь а, Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, болх боьлла, иштта Муса пайхамар АллахӀ Дала толийна. ТӀаккха кхидӀа еха ю аьлла. Дара хьивар, амма кхин баш еша кхин а оцу дера, вот тӀаккха тоам бина, юха кхидӀа йоьшуш Дала мукъ лахь ду вай. Дукха дийча къамел ду кхула. Дукха дийча моза кхахьа ло олуш, амма меттехь тойтар ду вай, Дала дика веза вай.